Mi cocina es el lugar, espacio donde yo paso el tiempo libre porque me gusta cocinar mucho con mis amigos. Representa la amistad porque mis amigos y yo cocinamos, comemos y jugamos juegos ahí. Y en mi cocina hay 4 hornos, un microondas, un lavabo, un refrigerador, una mesa y 6 sillas. Durante el fin de semana, me gusta invitar a mis amigos a mi casa y cocinamos comida china porque me recuerda de mi familia en China. Mi comida favorita es alitas de pollo frito, que es dulce y muy rico. Y también a nosotros nos gusta la olla caliente. La olla caliente es la más famosa y picante de los platos. Nosotros cortamos los champiñones, las papas, el brócoli, la carne de res, la salchicha y los camarones en pedazos pequeños y los añadimos a la olla caliente. Después de la cena, mis amigos y yo siempre lavamos los platos juntos. Luego, nosotros jugamos juegos en mi cocina como el monopolio y ajedrez. Me llevo bien con mis amigos. A veces me gusta invitar amigos internacionales. Por lo tanto, nosotros podemos cocinar la comida internacional como la comida coreana, vietnamita y francesa. La paso bien con mis amigos ahí y tengo ganas de conocer a mi familia de Juniara. Una vez hubo una fiesta sorpresa para mi cumpleaños. Mis amigos vinieron a mi casa y prepararon una cena buena y un pastel grande. Cuando yo llegué a mi casa, ellos gritaron "¡Feliz cumpleaños!" y me dieron abrazo. Yo estuve alegre y sorprendida porque fue la primera vez que celebramos mi cumpleaños en los Estados Unidos. Mi cocina es el lugar que me hace feliz con mis amigos. Nosotros gastamos mucho tiempo allí. Así, mi cocina representa el tiempo que nos divertimos juntos.